Amun kita berada di tempat nang urang bisa menuduh kita jahat, itu jangan nyalahkan urang, jar sidin, salah kita. Contoh, kita duduk di warung jablay. Ya lah, kita nih misalnya orang ahli majelis, apalagi tuan guru, tiba-tiba duduk di warung jablay. Ada nang melihat. Nah, ah, guru jar urang. Menjablay ya sidin nih. Urang melihat, akhirnya tersebar habar, guru fulan menjablay. Walaupun sebenarnya kita tuh kada menjablay, kamirisan ban di halaman warung jablay. Tapi urang melihat kita singgah di hadapan warung jablay. Itu jar Sayyidina Umar. Jangan salahkan urang amunnya urang menyambati kita. Karena kita ni mendekat kepada tempat yang jahat, yang kada baik. Wajar kita disambati urang. Jadi mun tapalipitan jua tah, tapalipitan jua miris ban kendaraan di hadapan warung jablay, jangan besinggah di situ, irit bamaju pada warung situ, supaya urang jangan sangka jahat lawan kita. Nah, nang ngalih ni mobil. Busiah mogoknya pas di muka warung tuh. Ini nang camuh. Nang camuh am nitu lah. Amunnya kita, jar sidin, basinghaja menempatkan diri kepada tempat nang jahat itu tadi, lalu urang melihat, jangan nyalahakan urang, pasti dah manusia tuh maucapi nang kaya itu. Disangka urang walaupun kita kadada manggawi. Nah, itu pentingnya, Pak ai, pentingnya, Bu ai, circle kita tuh siapa, kawan kita tuh siapa. Ketika kita bakawan lawan perampok, walaupun kita lain perampok, pasti kita disambat orang sama jadi perampok jua. Kawan kita nih pemabok, walaupun kita kada mabok, cangkir nang kaini ja kita pingkuti, padahal isinya Extra Joss. Cangkir kini ja kita pingkuti. Tapi kawan kita pemabok, cangkir ni isinya bisa dipadahkan orang bir tah. Gara-garanya apa? Kawan kita pemabok. Nah, makanya hati-hati, jangan semajlis, jangan sekedudukan dengan orang-orang nang semacam itu. Nyaman Extra Joss sebujurnya. Tapi ini kada lain pang. Nah, kupi lawan susu. Nah, nyaman tuh Extra Joss bercampur susu. Nah, nyaman banar itu, sigar pian. Ini kada mepek kada lah, kada, bulan kena aja mau handak. Bah iya am. Bulan kena aja gin. Hari ini jangan mabuti urang. Tahu napa kata di layau tapi ngguti cangkir ni nah, lalu ai. Asa kaingatan Extra Joss basusu kan. Mainnya nang basusu ni dasar nyaman pian. Wah, bujuran tah. Mun ulun bisa ai Extra Joss basusu, cuma kada rancak jua lah, mun rancak kada baik jua. Kada baik. Ada orang di Hulu Sungai itu hari-hari minum itu. Pas akhirnya sidin kana kancing manis apa, batu marin. Nih, kada kawa bakamih. Sakali dibedah oleh dokter, kaya hintalu ayam kampung ganalnya anu nih, bakas tatandaknya gitu. Kada bagus jua jadi amalan, kada bagus. Sesekali, mun sabulan sakali kada apa-apa kalo lah. Oh, pas aja. Jadi sabulan sakali. Bulan kena suai. Iya pulang. Mengingatakan pulang. Camuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wala hawla wala quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi wa man ittaba'a hudah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali. Dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. فقال المصنف حفظه الله تعالى ورعاه ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين، إلى أن قال. Maksiat batin yang ke-10. Jahat sangka kepada Allah. Basangka jahat lawan Tuhan, jar sidin. Bisalah hamba tu basangka jahat lawan Tuhan? Bisa banar. Lawas kada dapat jodoh, gagarunum. Urang ja ada nang parak bacucu, aku kada kawin-kawin. Napa leh? Itu ngarannya sangka jahat lawan Tuhan. Apa nang menjadi urusan Allah, nang menjadi hak mutlak Allah nang maaturnya, coba kita belajar basangka baik haja lawan sidin. Nang kaya urusan jodoh misalnya. Urang nyamannya leh kawin, aku lapah bangat handak kawin. Tunggui ha, basangka baik ha. Kaluku Tuhan baisi hikmah nang kada dikatahuani oleh kita. Kanapa jadi Tuhan kada handak mangawinakan kita? Mungkin ada rahasia di balik itu. Kaya itu jua. Urang badagang payuan ha. Kanapalah aku maka kada payu? Padahal barang dagangannya sama, buka jamnya sama, tutup sama. Napa leh inya payu aku kada? Jangan tu basangka jahat lawan Tuhan. Mun urang basangka baik lawan sidin, pasti ai bapandir, "Nah, kaini pang rajakiku." Mun nang basangka jahat tu lalu ai macam-macam tu. Bah, iya Allah Ta'ala ni jar. Kada paham lalu wan aku. Nah, bunyi kisah inya aja nang maatur Tuhan. Balajar jangan sangka jahat lawan Allah. Urang garing diubati ampih ai. Saurang garing diubati kada ampih-ampih. Kawan ni managuk ubat apa misalnya, gasan kancing manis. Karing haja ampun kawan imbah naguk ngintu. Ada saurang managuk, tatap basah kancing manisnya. Kada mau ampih-ampih, padahal ubatnya sama. Kanapalah maka aku kada ampih? Pasti ada rahasia di balik itu. Jangan basangka jahat lawan Allah. Mungkin Allah ingin apa di balik sakitnya kita. Mungkin misalnya Allah memberi ujian kita ni garing kada baampihan. Mungkin itu sebagai penebus dosa-dosa kita nang terdahulu. Bisa jadi. Kanapa kita ni bausaha maka lapah banar, mancari duit uyuh banar, urang lain nyamannya dapat duit, kita lapah. Mungkin kesusahan rezeki itu bisa jadi penebus dosa kita di masa lampau. Bisa jadi. Jangan basangka jahat lawan Tuhan, sangka baik aja lawan sidin. Tanamkan di dalam hati, Allah lebih tahu mana yang terbaik gasan aku. Itu, tanamakan di dalam hati. Kemudian yang ke-11, jahat sangka kepada hamba-hamba Allah. Maksudnya, ahli kebaikan daripada orang-orang yang beriman. Basangka jahat lawan orang-orang nang baiman, nang berbuat baik. Nah, itu termasuk maksiat batin. Bersalahan kalau ia orang-orang fasik, maka tidak berdosa seumpama sesuatu yang nampak bagi mereka. Amunnya urang fasik itu lain sangka jahat ngarannya, nampak bamaksiat di hadapan kita. Itu kada sangka jahat lagi. Sidin misalnya katahuan mancuntan rambutan urang sakarung, maling leh. Jangan sakarung, sabigi gin maling, apalagi sakarung. Nampak di hadapan mata kita, jangan basangka baik lagi, dasar maling. Kita ni melihat inya ni lain ampunnya rambutan ngintu. Tiba-tiba inya nang maambili ampun urang mamutiki. Tu kada usah nang sangka baik haja jar, loko pina ampunnya. Mau pang hati tu tahu bahwa itu lain ampunnya. Jangan basangka-sangka jahat, jangan basangka baik lagi. Itu nyata sudah luput gawiannya. Nya tu pasik ngarannya manggawi dusa. Melihat orang misalnya bezina di depan mata, nyata kada perbuatan dusa nintu? Maulah kita madahakan sangka baik haja lawan inya. Padahal kita tahu itu lain bininya dan itu kita jelas-jelas mengetahuani bahwa kehidupan orang ini kada nikah lawan bibinian ngintu. Melihat kita, oh berarti pasik orang tu. Nyata pasiknya berarti. Sangka baik haja buhannya jar, loko pina bininya. Nah, nang sangka baik itu mun kita kada tahu, nang ini tahu bacaannya. Itu pasik ngarannya. Nah, cuma adab kita kepada orang nang manggawi dusa, kada boleh kita merasa lebih hebat daripada inya. Bisa jadi inya nang ahli dosa itu akhir hayatnya kaina bertaubat dan inya jadi kekasih Allah. Bisa jadi. Kan banyak orang-orang wali itu nang awwaluhum lusus wa akhiruhum khusus. Awal mereka itu bejat, penjahat, lalu mereka bertaubat, akhirnya jadi wali. Banyak wali-wali nang kaya itu, nang mantan perampok kaya Fudail bin Iyad, mantan pemabuk, apa, bagawi maksiat macam-macam nang kaya Utbatul Ghulam. Banyak ai lagi wali-wali nang lain, nah pina macal lagi anum, tuhanya jadi wali. Banyak nang kaya itu. Makanya kita melihat orang berbuat jahat itu, jangan asa kita nang ampun surga. Jangan, inya masuk neraka, jangan kaya itu, itu kada beadab ngarannya. Nah, jadi kita ni diajarkan jangan basangka jahat lawan hamba-hamba Allah. Ujar Syekh Samman Al-Madani, apa jar sidin tu di dalam maqalah atau kalam sidin tu? Apa yu lah bahasa Arabnya nih, diingat lagi ulun nah. Pokoknya maknanya, janganlah engkau bersangka jahat kepada Allah dan kepada hamba-hamba Allah. Tu Syekh Samman memberi wasiat lawan kita. Kita ni mahaul Syekh Samman. Wasiat sidin tu harus digawi tak. Salah satu wasiat sidin, jangan basangka jahat lawan Allah, jangan basangka jahat lawan makhluk Allah. Bisa jadi nang kita lihat itu, nang kita lihat, nang kita simpulkan ternyata salah. Bisa jadi. Jadi belajar lawan urang tu jangan basangka jahat tarus. Bini inilah, munnya basangka jahat tarus wan laki. Ya, nang HP laki itu dicek 24 jam. 24 jam HP laki dipariksa. Inya sangka jahat wan lakinya, kaloko jar di HP itu ada nang lain. Maka lalakian ni kadang-kadang pintar aja jua. Dingaraninya Rahmadi di kontak. Sakalinya urangnya Imai, ngarannya Rahmadi. Lalu nya laki tulak ka dapur. Di dapur tu ada wadah gula lawan wadah uyah. Sakalinya wadah gula tu ditulisinya bini garam, isinya gula. Lalu nya laki ni maulah banyu, maulah banyu buat teh, kamasinan nya laki banyu teh inguh uyah. Maka tulisannya artinya gula, isinya uyah. Umamu jar, mahiyau nya bini. Napa ini kisahnya jar? Tulisannya gula, isinya uyah. Ah, iya kah, jar nya bini. Sabagaimana di HP pian, tulisannya Rahmadi, urangnya Imai. Nah, satu-satu am mainnya. Dibalasnya bini hapuk lalu. Belajar jangan basangka jahat lah, lawan siapapun belajar jangan basangka jahat. Apalagi lawan guru basangka jahat, jangan. Lawan tuan guru basangka jahat, jangan. Jalan-jalan supaya tidak jahat sangka. Jalan-jalan supaya tidak jahat sangka. Ini caranya nih. Sayyiduna Ja'far berkata, jika sampai padamu sesuatu yang tidak baik tentang saudaramu, maka carilah untuknya uzur antara 1 sampai 70 uzur yang engkau tidak tahu. Nah, disuruh mencari inilah alasannya. Ada urang mahabarkan habar, si anu tu jar kaini, kaini, kaini. Langsunglah kita manyangka jahat lawan si anu tadi. Jangan. Ujar Sayyiduna Ja'far As-Sadiq, cari alasan dari angka 1 sampai 70. Cari sampai 70 alasan untuk menolak agar habar itu tidak nampak di depan kita. Apa contohnya lah? Misal, apa yo lah? Mikirakan dulu. Misal, apa yo lah? Si anu tu jar, siang malam begawi. Apa nang dicarinya siang malam begawi? Mun aku, ni mun palihatan aku pang lah, jar. Kada suah talihat sumbahyang urang tu. Membawa habar lawan kita. Tu nah si Amat tu. Minta maaf Amat lah. Tu nah si Amat tu nah begawi siang malam, siang malam begawi, tapi kada talihat sumbahyang. Membawa habar ka kita. Langsunglah kita basangka jahat bahwa si Amat tu kada sumbahyang. Jangan dulu. Jar sidin napa? Dicarikan alasan sampai 70. Oh, Amat kada sumbahyang kah? Jar ikam. Iih, jarnya, aku yakin Amat kada panyumbahyang. Aku kada percaya pang Amat tu kada panyumbahyang, soalnya bahari Amat tu tuhuk takawan wan aku, panyumbahyang urangnya. Misal tu satu alasan. Kada, jarnya. Dasar kada panyumbahyang. Oh, mungkin ikam kada melihat. Dua dah. Dasar kada sumbahyang. Oh, mungkin pas inya sumbahyang, ikam ka WC. Apa kah alasan kaya itu nah? Kada jar, dasar kada sumbahyang. Oh, mungkin anu ai, juhur tadi ikam kada melihatnya sumbahyang. Anu apa, asar ikam kada melihatnya sumbahyang, tapi inya sudah manjamak di juhur. Nah, cariakan sampai 70 alasan agar kita tidak langsung bersangka jahat kepada orang lain. Tu adabnya kaya itu. Ada kita ni kada pang, karancakan taguk bulat. Apa haja habar dibawa urang, guk, taguk. Lalu ai tumbur habarnya. Padahal habar tu balum tantu bujur, langsung kita taguk. Nah, tu jangan sampai demikian lah. Al-Quran pun menyindir kepada kita, "In ja'akum fasiqum binaba'in fatabayyanu." Jikalau orang fasik datang membawa habar, jangan langsung ditaguk, fatabayyanu. Tabayyun. Tabayyun tu artinya teliti, cari kejelasan, supaya jangan sampai habar itu kita taguk bulat. Bisa jadi itu kena salah di kita karena kita managuk bulat habar tersebut. Apakah gawian urang tu lah, jangan basangka jahat. Bini sidin jar kawa aja jar malayani jar. Kanapalah sidin maka babini pulang jar? Mungkin sidin handak mancari anak. Di bini nang seikung kada dapat anak, mungkin anak dapat dari bini nang dudi, bisa jadi. Kan kaya itu alasannya. Macam-macam tah dicari itu kaya itu beturan. Jadi jangan kita langsung menyambati, ini kada nyambati gawian. Kanyamanan pang manusia tu nyambati urang. Tapi bila inya disambati amuk tuh. Tapi bila urusan menyambati urang, pa iyanya. Bila inya nang disambati, bah, dahulu hamuk. Mana nang nyambati tadi ya? Kada suah marasai nang parang larapan bulu ni kah ya? Woi, oh, maancam. Sadang parang tu dilandapi sudah. Parak dah anu nih, manyumbalih nih, hari raya. Nah, dilalandapi tu parang tu. Mana panyumbalihan tu balandap-landap ladingnya. Jangan jadi panyumbalihan nang batuhuk manggantal. Uma aja sape lambatnya aku pagat. Orang manyumbalih tu nang kawa dua kali tarik. Ya am dah dua kali surung sintak. Sintak, surung sintak. Set, set, pagat dah. Ujar kawa tu kaitu aja nyumbalih tu. Set, set. Nyumbalih gaya sat set. Gaya sat set manyumbalihnya. Makin capat pagat pohon gulunya tu makin bagus. Karena manyumbalih itu disunnahkan capat. Binatang nang handak disumbalih tu disenangi dulu inya. Apa makanan favoritnya? Itu nang kita makanakan ka inya. Kaya sapi tu, katuju makan kumpai. Kita beri kumpai dulu sebelum disumbalih tu. Sapi katuju burger, tukarakan burger. Mun ada. Adakah sapi katuju burger? Luku ai. Sapi katuju minum susu misalnya. Minum susu nang dinkau misalnya. Sapi minum susu sapi. Nah, sapi minum sapi ngarannya. Katujunya minumi dulu itu sebelum disumbalih. Imbah itu kada boleh maancam sapi. Nya ada orang bisa maancam sapi. Pe, ya. Nih, lihat kang ini nah. Nah, ini begilap parang ditampaiakan di matanya sapi. Pe, ya. Nah, pe, lihat pe. Nah, pacang paget gulumu hari ini, pe ai. Wah, jar sapi. Jaka bahasa kita tuh, bungulnya kau nih, jarnya. Ih, kasihan sapi itu kada baadab ngarannya. Lalu sapi itu model asa kaya apa kaitu nah, ditatingi parang nang landap kaitu. Kadada lalu berperi kebinatangan jar sapi. Sian sapi. Parak sudah nah, 4 hari ja apa? Hari ini Ahad lah, Senin, Selasa, Arba. Nah, Kamis tu Arafah sudah. Arafah tu sunat batakbiran lah subuh. Imbah sumbahyang subuh hari Kamis, sudah disunnahkan batakbiran. Tuntung assalamualaikum warahmatullah, langsung batakbiran. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mulai hari sambilan sudah batakbiran. Juhur batakbiran pulang. Asar batakbiran pulang. Maghrib batakbiran pulang. Malam Jumat bebas samalaman batakbirannya. Sampai sumbahyang, handak sumbahyang Id, takbiran terus. Tuntung sumbahyang Id, disunnahkan pulang batakbiran. Hari Jumat bajumatan, tuntung sumbahyang Jumat, batakbiran dulu. Batakbiran. Ada sebahagian anu lah, sebahagian ulama tu menulis membaca nang tujuh-tujuh dulu hanyar batakbiran. Fatihah, Qul huwallah, Falaq, An-Nas, tujuh-tujuh lah, hanyar batakbiran. Ada sebagian ulama nang kaya itu. Cuma nang kabanyakan taamalakan ni batakbiran pang urang badahulu, hanyar membaca nang tujuh-tujuh nintu. Sunnah batakbiran tu. Sampai batakbiran tu habisnya pabila? Asar hari Senin. Ya lah. Kamis Arafah, Jumat hari raya, Sabtu 11, Ahad 12, Senin 13 Dzulhijjah, hari tasyrik masih. Nah, itu disunnahkan batakbiran tu sampai imbah asar hari Kamis. Hari Senin gitu. Mulainya imbah sumbahyang subuh hari Kamis. Jadi batakbirannya 5 hari. Idul Adha ni batakbirannya 5 hari. Bahkan bila ada orang meninggal dunia, tuntung menyumbahyangkan jenazah, disunnahkan batakbiran. Kita sumbahyang jenazah nih. Tuntung takbir keampat, salam lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar di hadapan jenazah tu batakbiran. Sunnah. Jadi mun handak mati ditakbirakan urang, nah, pilih ai 4 hari nih, Jumahat, Sabtu, Ahad, Senin. Tu batakbiran urang kena bila pian mati di situ. Hakun lah. Jadi batakbirannya 5 hari. Amun waktu bakurbannya pang 4 hari, mulai tuntung sumbahyang Id sampai habis hari tasyrik, hari Senin. 4 hari disunnahkan bakurban. Oh, hari Jumat kada kawa manyumbalih, Sabtu. Kada kawa Sabtu, Ahad. Kada kawa Ahad, Senin paampihan. Kada kawa Senin, tahun kaina. Tahun kaina lagi. Nya 4 hari aja jatahnya urang bakurban. Bila takaluar pada hari tasyrik, lain kurban ngarannya, lain kurban. Itu pun binatangnya nang disumbalih tiga aja. Onta, sapi, dan sejenisnya termasuk kerbau, hadangan ja kita. Nang katiga kambing, termasuk kambing tu biri-biri, domba, kibas. Nah, itu termasuk itu. Lain pada tiga nih, lain kurban ngarannya. Hayam masuk lah, Guru? Nyata kada. Mau pang hayam masuk. Jangankan hayam, manjangan kada masuk. Kalau ai misalnya bagarit ka hutan, hari Arba bagarit ka hutan tulak, dapat kijang, dapat manjangan, dapat payau. Lalu hari raya manyumbalih. Napa jar urang, aku bakurban kijang ya. Kawa lah? Kada. Kada kawa. Karena binatang kurban itu terbatas tiga jenis itu tadi. Nah, cuman tetap bilanya hari raya itu diutamakan amalannya menumpahkan darah. Jadi jar ulama, mun kada kawa bakurban, inya ni kada mampu bakurban, tapi masih mampu menumpahkan darah ayam, ditumpahkanlah darah ayam. Tapi niatnya lain kurban, lain kurban, nyumbalih wara ai. Nah, cuman dapat haja tu fadilat menumpahkan darah. Nang sugih-sugih nih jangan kada bakurban. Balajar anu napa? Mambari. Jangan mahir manarima aja gawian. Maharap kupun, tiap kupun dihadang. Janganlah. Munnya awak ada kamampuan, awak saurang nang bakurban. Sarumahan tu saikung aja diam. Nukar kambing saikung. Gasan saikung urang. Pahalanya sarumahan dapat. Pahalanya. Nukar kambing misalnya harga 3 juta, harga 3 juta kambing kacang. Halus ai kambingnya. Bakurban, siapakah nang bakurban atas namanya? Ada saikung daripada ahli rumah nang bakurban, sarumahan dapat fadilat kurban. Pahalanya dapat. Pahalanya orang bakurban tu saapa bulu di awak binatang kurban itu jadi kebaikan. Bulu kambing tu berapa? Ada nang kawa menghitung lah? Nah, tu pahala tuh. Sabilah bulu kambing jadi satu kebaikan. Berapa bulunya tuh? Kebaikan tarus. Sarumahan dapat. Imbah itu dosa nang bakurban dan dosa urang nang dalam tanggungan si nang bakurban diampuni oleh Allah Ta'ala. Ketika sumbalihan nang pertama, darah tu muncrat, itu diampuni Allah Ta'ala dosa-dosanya. Dosa inya nang bakorban lawan dosa urang nang sarumah lawan inya, itu diampuni oleh Allah Ta'ala. Dan bakorban itu 4 hari aja dalam satahun. 4 hari terbatas. Nah, lain mun pian baakikah, akikah itu panjang waktunya. Pabila kah handak baakikah, kada ada masalah. Bulih-bulih aja. Ulun asa lucu rajin malihat bila hari raya itu sapi batujuh, tapi isinya macam-macam niat. Batiga baakikah, baampat bakurban, asa lucu. Handak baakikah tu kawa ai di bulan lain. Kaya itu nah, panjang waktunya lagi. Handak bulan Maulid kah, bulan Ramadan kah, bulan Rajab kah, bulan apa kah? Lalu pang guru jar kada boleh. In life, you have only one question. Is it worth fighting for it or not? I want Lee to learn Miyagi karate. Remember what you're fighting for. Karate Kid Legends. Amun berbicara padilat atau keutamaan, jelas nang diutamakan di hari raya haji adalah berkurban, lain baakikah. Tu kada usah gin bakalahi, nah itu. Timbul bakalahi gin. Jar guru jar kada bulih, jar. Bulih hei, jar saikung. Timbul bakalahi. Nah, iyanya manyumbalih itu am, nah iyanya. Nang mana-mana kana kurban sunnah lah, ni nang kana kurban sunnah. Sunnat marasai dagingnya ta. Nyumbalih kambing misalnya. Ambil daging kambing tu sapipiringan kah, gasan saurang makan. Daging kambing tu 3 kilo misalnya, ambil sakilo, makan ha sakilo tu. Kada papa. Ai, daging kambing tu daging nang baberkat. Jar Rasulullah, "Al-ghanamu barakatun." Kambing itu memiliki keberkahan. Dan daging yang paling disukai Nabi Muhammad, daging kambing. Kalau ada orang kada wani makan daging kambing, berarti inya kada handak nuruti Nabi. Maka Nabi katuju makan kambing. Ayo, nang kada bisa makan kambing, ayo belajar. Niatnya belajar untuk apa? Maumpati Nabi Muhammad. Nah, itu niatnya. Kada wani guru ai aku makan kambing. Loko pina disipaknya. Arti disipak kambing apa? Stroke. Darah tinggi kah? Nah, sebenarnya amun Rasulullah menyambat daging kambing itu penuh dengan keberkahan, berarti tidak ada yang memudaratkan di dalam situ. Tapi kenapa kita tuh bila makan daging kambing, kita garing? Kita bapanyakit, kenapa? Salahnya bukan salah kambing, tapi salah nang tukang masak. Itu nang salah. Mungkin ada kesalahan dalam cara memasak. Harusnya kita tuh belajar bagaimana cara memasak kambing yang menyehatkan. Jangan sampai artinya kita memasak daging kambing, tapi masakan ini malah jadi penyakit untuk diri kita. Harusnya kita belajar itu, itu PR kita. Jangan kambing disalahkan. Selalu kambing yang dikambing hitamkan. Sian kambing. Be, jar kambing. Aku tarus, jar kambing. Padahal nang salah tuh kita. Nah, bagus kita makan daging kambing. Makanya di Arab-Arab situ, lihat ya orang Arab, hari-hari inya makan kambing. Banyak orang Arab tuh begaduh kambing. Di gunung-gunung, Arab-Arab Badui itu gaduh kambing inya. Belajar ai makan daging kambing. Ulun kada maksa pang, cuma nyuruh. Maksa kada, nyuruh banar ai. Lawan mamadahakan daging itu daging kesukaan Nabi, kambing tu nah. Jadi kita harus belajar. Ulun gin bahari kada bisa makan kambing. Kada bisa. Tapi kita belajar. Cucubaan nah, mulai di sate. Ulun dulu belajar, mulai belajar makan sate kambing. Situ ulun belajar. Disumbalihkan buhannya anak kambing, nang anum tu lo, lamah dagingnya tu lamah, disate. Benyaman sakalinya. Cucubaan makan kuah nang lain pulang. Nah, itu akhirnya bisa makan kambing. Alhamdulillah. Nah, itu dah kembali ke kitab. Layau kisah. Kamanakah layaunya tadi lah? Layau taka kisah hari raya Idul Adha. Padahal kisah sangka jahat. Kisah sangka jahat ka Idul Adha. Jauh banar. Nah, jadi jar Sayyidina Ja'far Shadiq tadi napa? Bilanya ada orang membawa habar nang pina kada pas, jangan langsung ditaguk, tapi cari alasan agar habar itu kada bujur. Kaya itu tah, adabnya tuh kaya itu. Sayyiduna Umar ibnul Khattab berkata, barang siapa yang menempatkan dirinya di tempat yang bisa menimbulkan tuduhan jahat, maka janganlah ia menyalahkan akan orang yang sangka jahat kepadanya. Amun kita berada di tempat nang urang bisa menuduh kita jahat, itu jangan nyalahkan urang jar sidin, salah kita. Contoh, kita duduk di warung jablay. Ya lah, kita nih misalnya orang ahli majelis, apalagi tuan guru, tiba-tiba duduk di warung jablay. Ada nang melihat. Nah, ah, guru jar urang. Menjablay ya sidin nih. Urang melihat, akhirnya tersebar habar, guru fulan menjablay. Walaupun sebenarnya kita tuh kada menjablay, kamirisan ban di halaman warung jablay. Tapi urang melihat kita singgah di hadapan warung jablay. Itu jar Sayyidina Umar. Jangan salahkan urang amunnya urang menyambati kita. Karena kita ni mendekat kepada tempat yang jahat, yang kada baik. Wajar kita disambati urang. Jadi mun tapalipitan jua tah, tapalipitan jua miris ban kendaraan di hadapan warung jablay, jangan besinggah di situ, irit bamaju pada warung situ, supaya urang jangan sangka jahat lawan kita. Nah, nang ngalih ni mobil. Busiah, muguknya pas di muka warung tuh. Ini nang camuh. Nang camuh am nitu lah. Amunnya kita jar sidin basinghaja menempatkan diri kepada tempat nang jahat itu tadi, lalu urang melihat, jangan nyalahakan urang, pasti dah manusia tuh maucapi nang kaya itu. Disangka urang walaupun kita kadada manggawi. Nah, itu pentingnya Pa ai, pentingnya Bu ai, circle kita tuh siapa, kawan kita tuh siapa. Ketika kita bakawan lawan perampok, walaupun kita lain perampok, pasti kita disambat orang sama jadi perampok jua. Kawan kita nih pemabuk, walaupun kita kada mabuk, cangkir nang kaini ja kita pingkuti, padahal isinya Extra Joss. Cangkir kini ja kita pingkuti. Tapi kawan kita pemabuk, cangkir ni isinya bisa dipadahkan orang bir tah. Gara-garanya napa? Kawan kita pemabuk. Nah, makanya hati-hati, jangan semajlis, jangan sekedudukan dengan orang-orang nang semacam itu. Nyaman Extra Joss sebujurnya. Tapi ini kada lain pang. Nah, kupi lawan susu. Nah, nyaman tuh Extra Joss bercampur susu. Nah, nyaman banar itu, sigar pian. Ini kada mepek kada lah, kada. Bulan kena aja mau handak. Bah iya am. Bulan kena aja gin. Hari ini jangan maabuti urang. Tahu napa kata di layau tapi ngguti cangkir ni nah, lalu ai. Asa kaingatan Extra Joss basusu kan. Mainnya nang basusu ni dasar nyaman pian. Wah, bujuran tah. Mun ulun bisa ai Extra Joss basusu, cuma kada rancak jua lah, mun rancak kada baik jua. Kada baik. Ada orang di Hulu Sungai itu hari-hari minum itu. Pas akhirnya sidin kana kancing manis apa, batu marin. Nih, kada kawa bakamih. Sakali dibedah oleh dokter, kaya hintalu ayam kampung ganalnya anu nih, bakas tatandaknya gitu. Kada bagus jua jadi amalan, kada bagus. Sesekali, mun sabulan sakali kada apa-apa kalo lah. Oh, pas saja. Jadi sabulan sakali ya. Bulan kena suai. Iya pulang. Mengingatakan pulang. Camuh. Aduh. Mana tadi? Jadi mun kita ni salah duduk, lalu kita disangka orang sekelompok lawan buhannya, itu tuh salah kita jar Sayyidina Umar. Dan beliau pernah melewati seseorang laki-laki yang sedang berbicara dengan seorang perempuan di tengah jalan. Maka beliau memukulnya dengan cambuk. Sayyidina Umar melihat lakian mamandiri binian di tangah jalan. Pukul sidin lawan cambuk langsung. Jaka wahini kada kacambukan tuh. Lalu laki-laki itu berkata, "Wahai Amirul Mukminin, ia adalah istriku." Nah, sakalinya bini sidin. Sayyidina Umar berkata, "Mengapa engkau tidak mencari tempat yang tidak terlihat oleh seseorang pun?" Bapandiran pina mudil kaya mesra banget di tangah timbuk. Urang bahari itu manampaiakan kemesraan di tangah umum itu aib. Aib. Urang bahari kaya itu. Da wahini kada. Wahini ini modelnya bilanya mesra harus ditampaiakan hadapan umum. Baciuman di tangah umum, biar dua laki bini kada boleh. Apalagi bapacaran, makinnya ai. Lah wahini itu batampai banar, batampai banget. Di-upload ke medsos. Nah, itu kada bagus itu. Urang bahari, nah ini kisah zaman Sayyidina Umar lah. Bapandiran, padahal urang ni dua laki bini. Bapandiran ni pina anu banar nih, akrab banar bapandir. Sayyidina Umar datang, takup cambuk sidin. "Wahai Amirul Mukminin, kenapa pian mancambuk ulun?" "Ikam," jar sidin, "bapandiran wan binian di tangah jalan. Itu kada baik ngintu." "Maaf, Amirul Mukminin, ini bini ulun." "Oh," jar sidin, "bini ikam kah? Maaflah, aku tacambuk ikam. Harusnya ikam kada bermesraan seperti ini di tangah jalan. Mun ikam handak nang kaya itu, di kamar, di rumah, jangan di tangah jalan. Di tangah jalan nang itu tuh ikam salah." Nah, itu tuh contoh salah tempat, akhirnya kena akibat. Nah, nyata kita handak bemesraan tuh di ranjang. Itu nang handak sahabis-habis mesra, ayu ha situ. Saking nang mesranya, kada lagi artinya babajuan. Batilanjangan ja lagi badua laki bini, tasarah. Kada apa-apa, dua laki bini dalam kamar, siapa nang melihat? Bebas. Kada ada masalah. "Sini, sini, sini nah," jarnya bini. "Eh, sini, sini, sini," jarnya laki jua. Di kalambu, di kamar, baduaan, silahkan. Tapi mun ada anak pang, wajib jaga etika, jaga adab. Kada boleh nah hadapan anak bamesraan jua, kada boleh. Bahaya itu. Hadapan anak baanu jua. Jadi ada anu kakanak halus umur sekolah TK. Berapa tuh umurnya tuh? 4 tahun leh. Ya, 4 tahun lah kurang lebih. Ujar si kakanak ni bapandir wan mamanya, "Ma, ma, ma," jar. "Aku nggak boleh lagi ya minta susunya mama?" Jar umanya, "Kada boleh lagi, ikam ganal sudah." "Tapi, Ma, saya kok lihat ayah tiap malam nyusu sama mama." Nah, ini kan camuh jadinya. Berarti apa ini? Berarti si anak ini tadi kada dipisah balum guring. Harusnya tuh belajar sedini mungkin kaya apa caranya mamisah anak jangan lagi guring lawan saurang. Kaya itu belajar, sudah TK tuh kawa kada? TK tuh kawa sudah dilajari. Nah, ikam sayang ai guring di sini. Ni nah ranjang ikam, diulahakan kaya apa kahandak inya. Ulahakan, Ma ai, ranjang ulun ni nang kaya ada Iron Man-nya misalnya, ada Satria Baja Hitamnya, ada Power Rangers-nya, ulahakan. Ih, ulahakan, asalnya mau guring balain lawan saurang. Kaya itu, itu lebih aman. Dan ini sakalambu wan saurang. Sakali awak manggutek ranjang, ja anak. Ayo, nyaman lah nang kaya itu. Nah, makanya hati-hati banar lah. Hati-hati pian nang mana-mana bisi anak nih lah. Hati-hati tuh, jangan pina bagagawian nang kaya itu. Dipastikan dulu situasi dan kondisi di samping menyamping aman. Aman terkendali. Bila sudah aman terkendali, baru pesawat bisa mendarat. Oh. Munnya kada aman, jangan mendarat, bahaya. Bisa ditakuninya. Kakanak tuh polos inya, takuninya. Makanya bahaya banar pian balalakun hadapan kakanak tuh, bahaya. Inya merekam di sini nah, di otaknya ini merekam. Makanya bila handak bakalahi tuh, jangan di hadapan anak. Kita bakalahi dua laki bini, anak kita halus melihat, jangan bakalahi hadapan inya. Ka dapur bakalahi atau ke higa rumah sakali. Turun ka palatar, ka pahumaan situ bakalahi dua laki bini. Marah lagi handak bemamai kaya apa kah? Anak kada melihat. Amun anak melihat, bahaya. Oh, kaya ini lih abahku, jarnya. Abah manampiling mun umanya. Pau! Oh, tarakam di otaknya. Bahaya banar itu. Kakanak ni ngalih, rakamannya tu kuat. Nah, sudah, sikit lagi lah. Kemudian yang ke-12, mendustakan dengan takdir. Seperti mendustakan bahwasanya Allah mentakdirkan atas hamba-hambanya akan kebaikan dan kejahatan. Sebagaimana sangkaan Mu'tazilah laknatullah. Karena mereka menyangka bahwasanya hamba menciptakan pekerjaan dirinya, bukan dari Allah. Mereka mengingkarkan takdir Allah. Maka dinamai mereka akan Qadariyah. Ada kelompok-kelompok dalam agama kita ini, inya mengaku Islam jua, tapi salah jalur daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mereka mendustakan dengan takdir. Contoh takdir baik, takdir jahat itu jarnya kadada. Kadada nintu ulahan Allah Ta'ala kadada, tapi itu merupakan usaha diri sendiri. Inya menyangka diri inya nang maulah. Nang sumbahyangnya ni jarnya aku. Lain ulahan Allah Ta'ala, aku jua ai. Kena nang bamaksiat, aku jua ai jarnya. Aku jua ai. Pokoknya takdir baik, takdir jahat, itu dipadahkannya barataan gawian diri. Sehingga inya mendustakan takdir Tuhan. Padahal dalam keyakinan kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, napa? Takdir Allah itu sudah ditetapkan. Kalau orang tersebut ditakdirkan memang ahli sorga, maka di dunia ini ditakdirkan jalannya kaya apa sekira sampai inya ke surga. Itu ditakdirkan sudah. Dinyamanakan orang ni baibadah, dinyamanakan orang ni baparak ka surga, karena memang takdirnya orang ini ahli surga. Ada nang ditakdirkan memang ahli naraka, dimudahkan Tuhan tarus jalan ka naraka. Nimbak buntut kana tarus sidin. Mancuntan kada suah tatangkap, mancuntan tarus gawian. Kaitu pang, dimudahkan Tuhan. Tapi nang paling parah itu ada orang nang gawiannya asalnya gawian ahli sorga, tapi ditakdirkan masuk naraka. Nah, ini nang naudzubillah min dzalik. Bagus asalnya, paibadat urangnya. Baik banar. Sakalinya baya mati napa? Manimbai lawan Quran. Baya handak mati nah, dibacaakan urang Quran di higa, urang baca Quran di higa. Mangacak sidin. Tak, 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 jadi timbai. Aku kada percaya dengan itu. Mati. Padahal bahari baik. Tu ngarannya asalnya gawiannya gawian ahli sorga, tapi babaya mati orang ini tagawi gawian ahli naraka. Takdir itu. Nah, makanya jar ulun sumalam napa? Misterius banar kita ni matinya, husnul khotimah kah, su'ul khotimah kah? Itu nang kita minta tarus tu nah lawan Allah, mudahan ya Allah kami husnul khotimah. Itu tu minta tarus lawan Tuhan. Karena sifatnya itu rahasia. Belum tentu hari ini kita baik, akhir hayat kita baik, belum tentu. Belum tentu hari ini kita jahat, akhir hayat kita jahat, belum tentu jua. Bisa jadi hari ini baik, pas akhir hayat jahat. Bisa jadi sebaliknya, hari ini jahat, akhir hayat baik. Bisa jadi seperti itu. Sabarataan rahasia, rahasia ilahi, rahasia Allah. Nah, itu. Syuting lagi. Kemudian yang ke-13, gembira, senang, dan merasa nyaman dengan maksiat dari dirinya atau dari orang lain. Merasa nyaman melihat gawian maksiat. Itu termasuk maksiat hati ngarannya. Baik maksiat tu digawi oleh diri sendiri atau kita melihat orang lain. Melihat orang bamaksiat malah himung. Lagi-lagi anu aja. Melihat kawan bawa binian nih, bedua. Lagi kahandak jar, aku nambahiakan jar. Aku traktirnya seikung, panggil, panggil lagi biniannya jar. Aku Aku traktir. Nah, itu penyakit jua tuh. Maksiat batin ngarannya. Senang melihat kemaksiatan. Diri sendiri bemaksiat merasa nyaman. Nah, kita tuh lah patokannya, iman kita tuh kuat, patokannya. Bila kita tuh tagawi maksiat, hati kita tuh kada nyaman, tuh iman kita masih baik berarti. Kita nih terjatuh dalam maksiat, tapi perasaan di dalam nih nah kada nyaman lalu, itu iman kita masih bagus ngarannya. Amun sawat tagawi maksiat, himung, merasa nyaman, nah tu iman tu bamasalah sudah tu. Ngalih tu diselamatakan itu. Merasa nyaman inya. Hari-hari bamaksiat, ya kada merasa lagi nang sadih hati itu, menyesal lagi. Nah, itu berbahaya banar lah. Nah, ini sampai nomor 13 lah yang kita bahas hari ini. Selanjutnya kaina maksiat hati nang ke-14. Insya Allah kita sambung bulan yang akan datang, insya Allah. Gan situ dulu, minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudahan Allah memberikan kita panjang umur, sehat afiat, kabul hajat, hidup beberkat, anak cucu solehin solehat. Mudahan kita banyak baduit, beberkat, kawa naik haji, kawa umroh. Mudah-mudahan kita sabarataan selamat dunia, selamat akhirat, hidup di dunia baik, akhir hayat husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah.